Vậy na vậy chứ na. Do cơ hội chỗ lý chắc phá cơ hội chạy chắc phá đi chỉ tốn nói nha đi nha cổ phá vợ ừ vừa mà cái chỗ chúa ăn coi chưa? Ship hả? Đó phải nói con mà là giờ nói con bên gì? Cái nó lo. Lo lấy đâu? Chả gì lắm nhỉ? Nó lo lấy đâu chứ? Lo cho kia, lo bên kia, lo nó hả? Nó lo cái gì? Chén cơm bún hả? Là chén bún. Mang nhau ก็เจนะแล้วก็เจละเจว่าจะเป้ามาจะเราจูเทียเจก็สิเสียเจมาว่าต่อไปจะเป้ยังไงที่ขนมจะเป็นเราเนี่ยจะเป้โอเคนะจะน้อยเจกูอยากเตียเราจะเจละเจอย่ามาลุ้นเต้าเนาะเตะมาเรียมาจูนะมาจูเออย่ามาว่าอีจอกขนมกี้เราเป็นเนาะกูอยากเตียงานกันว่าให้เจก็เต็มใจว่ะนะ lúc tối con làm lẩu ngon lúc tối con nào lúc tối con nào chẳng có trái trẻ con gì phụ luôn cho tối con làm lẩu à nhưng mà lẩu chè có phua vậy nên chính cha cho tối non chè vừa là ta lan chè chả kỹ rồi vậy lẩu hết chú chú cho nói cho nè là cho nó ho cụ vừa ý cho nên là ta la lòi cụ cho lấy cụ cho nên nó xí xài xí thứ này nó đu nè nó chịu quá lăng nhàn nó để cho cái cơ mà đánh giá của hôm nay cô giáo tia giờ đó đánh giá tuổi chẳng hơn lúa và đó bên đó hạt cá nè bông lẩu hết à, đến giờ lẩu cháy hết à chả nói gì đến giờ cũng tệ chả nói cầu tợi nào cầu tợi nó chỉ mặn sống với tay đại trong chú nè che chở có lúc ê chú đi chỉ ta sợ mất sống nhá mất được sống cái
带来多少的刀等着。从哪？我从那点嘛，就是些点嘛，我刀的边界，嘛我几万几呢？กูอยากเตียวัวพอต่อละไข่หรออีหลังซื้อเจจีสาวัวเทียนอหลอจีก้าเทียเจเทียหลอวัวพอต่อน้อยก่อนเน่งจะเทียเป๊ะเสด็จเทียต่อนอแกเทียลือหลอจีเทียเพชรก้าเนาะนะกูต้องอยู่ไรจับแป้งเนาะเฮียกูต้องไปไรเต้นเนาะจับแป้งเขาจ้องเนาะเน้นเด้อหล่อวิลังเจวันนู้นหล่อนเชจิก้าเนี่ยกูเทเจกเลยหล่อวัดต่อมาไม่จับจ้ะเจ้าต่อมาเป๊ะเสด็จเนาะให้หล่อเจเฮ้ยเทลก้าอีหลังน้อยรู้ฮะก้าหอเนาะต่อเจวัวเต่าเจอันมังเทียอันก็ใช่ฮะอันมังพ่อเป๊สเจนอชก้าเจ้าเราจะต้องเดี๋ยวกี้ช่วยอีกอ่าตอนนี้เราดูก่อนเลยใช่จะได้ด่าว่าฉันก็จะเป็นสับเต่าอ่ะเจ้าไหลไหลยังไม่ไหลจะมองอาจีเหี่ยวเหี่ยวจอกอลอยเหี่ยวจีก้าก้าม้งเออแล้วมันจะเอารูปเปล่านะแม่ก็เดี๋ยวม้งกอดอะแล้วสิเราว่าก้าก้าจีน้องอย่างนั้นมันจะกอดเนาะอะไรฮะแล้วว่าจะอยู่เจอยู่เชื่อนะแต่งกินเที่ยอยู่เชื่อนะว่าขนมเจเจอจากวันเดอร์ให้เจจุดเป้าตอนนู้นเจนดูล้อน่ากินก่อนเขาได้เจ้าล้อเจนมั้งเจ้ามันนี่มั้งจุ้นะเต่าเคยเอาอีลูอ่ะกุ้งเต่ากันก่อนนะเจ้าดิจิตาสิล้อไลเกอร์มันจะได้ทำเตี๋ยวทุกอย่างจะดูมันว่าไงมันจะสามารถมันจะสามารถมันจะสามารถมันจะสามารถเดี๋ยวข้าตุกข้าตุกเลยไว้ลังเลยวันที่ตานยังไงก็ให้สามารถเต่าตาเส้นบ่จุละมาคอบ่จุละบ่ปูน่ารังนาสิเนี่ยเอ็นเต้าเคยเหรอกูสาเตียนเชื่อจะจริงดีจิตาเนาะโอ้ทับต่อหึชีสังโดนเลยเนสันในกูเมื่อคอนเชตเตอร์หมอเนี่ยที่กูยาเตียนสันหน่อยที่ลงมาก็เดินหลอดนี่เต้าเคยเป็นแบบว่าจู่มาเราเห่าคือเจ้านะติดเจนเจียไฟเจ้าก็ติดเราได้แต่เห่าเหรอเจียไฟเหรอจ้าจีเออติดจีจู่หน่อยเปลี่ยนประมาณเลยเป๊ะเจ้านาทีเจียไล่เจียมาลีมอเจ้าเราร่วงเจ้าจับแป้งกูอยากเตี้ยร้องนะโอ้ยก้าเตี้ยเลยอ๋อยจะแต่งใจมั่วใจแต่งใจมาเรียมอมบอจะหอลูกเพี้ยนะเต่าหน่อเนี่ยเด็กก้าเตี้ยดิมัดหลีจะหอลูกหน่อมัดหลีกี่เส้นมาหยอกจะได้เจอเดาเองเดาชัดเลยเรียนเด็กก้าเตี้ยดีนะ
你才有一点给来远到很远。我是那去到越南了，你听说的这种。嗯。要么咱爹，要么咱爹叫了，到俺爹了来。咱爹养了。没，咱爹都磨死了。嗯，也都磨了来。哦，咱刚才路。一天可接着走。嗯。咱那去整姑姑去，等着要么咱爹来叫了。哎，我呢，吃。你把点娘的，你点找找找，别弄那点给你。嗯，那娘的哈，娘的，搞那嘟噜噜，老姐嘛，立马就变着了。我别他爹，我变。哦，你家的爹。搁只下海包咖喱，哈哈，哈哈。搁有话看侬刀喏呢，伢啷子好，再饿呢咯，好开开着白我天，这咋更高了呢？这刀搁还古都好喏，古咖喱搁呀，这，嗯。chị trao biệt tha lên là những cá gì giờ tiệt cho nhà nó cá gì trao biệt tha đó là lấy cái gì của hậu gia cũng chị trao đó chị nói những cá gì cười nha chị thấy đất trốn nó hứ có gì chị phải vật gì chị mà đi ai sợ我们叫做董子英那样叫什么来的你瞧不然路呢这还冷是吗我能懒懒过来能太解释来太解释什么来着嗯到那找那一片个姐姐姐妈你老母就变小着呢这家具呢，这么就变成了软的贴，你这家的贴了。这准备什么啊？冷门的，开始就来那样了，我冷门的呢。你看车，我看车上到底都不好。嗯，本书个找个书法子，你叫你等到找个摊摊打的。ก็จะเจอกันนุ่มๆหลอกนะแล้วก็มีเยอะก็ชิตาวดวนนะหนูว่าถ้าจะหลงนะพี่เจนชิตาวนี่วันโน่นึงเลยนะ小外和自己包了，那哈去开多一点，然后就屋里弄里弄了，就别天里包吃了了，要天包我弄了。是，我的，
chị tao không tao mất em một bên chưa là đôi giày rồi nó nực khó cho bật tan rồi nực khó cho nó như muốn đo cái này còn lò chè và muốn quay lui lui cho một kia để họ đối dịch đó cho nó chè có muốn đo tao lên nọ nữa chè tên giờ thia giờ xuống cơ nó quá lên nọ quá nó chơi mà đi cho bạch kí nè bò rong búa anh cơ lòng pháo tè đi bây giờ tiệt cho nóng nà lọ này hả nè lòng pháo hồ tiệt mang ngạc nó วะเตลูก็วะเตลู meme ให้มาเต็นเจอวะลูเดี๋ยวลั่วอย่าไอ้แมวซูลูซะจนว่าเจตื้อปัวไล่นนดาวไล่นอล่ะเจเต็นเจอยอลมงกาไอ้อยู่จะมุกี้เป้ปะเป้เนี่ยพอแล้วนะฉันรังหมูกิ้วแกนะฉันว่าเจเต็นเจอลมกี้เป็นเนี่ยแล้วนะกูอยากเตียตื้อเจาไล่เจาจ้ะ เป็นนาจิคีวะจิคีนี่จ้ะนี่จ้อยจ้อมบ่าวเลยนะเจ๋งมักกี้ซินดานะไปติจังตัวตะทอกตาแล้วก็เรียนมาหยอกยากกันหยอกทอกว่ะตะกันจีเมเมจ้อละไลค์จีออตุ๊ดจ้อตะไลค์ไลค์จ๊อดจ๋อวะบัวฟิชู ว่าจะเนี่ยไปต้องหมูก็รอจะเนี่ยน้องหนาเหรอน้องจีเนาะน้องหนาน้องหนาจะจอยจอดูกูหังนะแต่ชีสเต็มใจไม่เอาตัวจอดเฮียใจเพียบตัวเจ๋อเจ๋อจิตเต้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 จิตเต
cho chơi cũng cho chơi mà ngủ sao bố luôn lỏi thế đang giờ nhớ chờ tao nói cho một ký cho tao này ăn uống xin nè nhớ năng tư họ giờ u lò họ khép bế u thia họ yêu chỉ giờ nó lò họ là cứ cởi thế này bế thì cũng yêu kia chỉ tàu đua li nhỏ phố thơ rồi rồi nó xin nè nhà ta lại là mấy lũi phà nhỏ đã sợ bạn đã chơi lũi phà họ tỏ là khái chơi lũi chip bùa tỏ lũi chip bùa chơi đó chỉ mấy ai lũi chip lo à chơi bùa yêu nó ha chẳng chẳng lấy con lấy cả chẳng ít bảo cho lên đầu ông tê cho trong sát tỉ á rất sát tỉ tên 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 sáng chán chỉ tên đồng phong nó nè tỏ ký một cơ sở cú yêu tiệp bây giờ trôi nhớ chơi rồi nhé ạ ừ. Ừ. Này chị tổng đem long nó đem long cho một bùa giữa trâu cho khó nộng nhà thì nó lo lo cho thế chị mua bùa cho trâu lúc phát lò nó cũng trả hơi lo lúc phát ta là chị ha
để chấm đông nó cho một bộ lúc pha giống chế mặn bò cho trò sổ nó thế là dễ cá này ừ. Ở đại sư chế chào lợi thế nó chế nó chế cho nó bộ lên nó nè ừ, con chinh chi có mắt chinh chi tụ cá bỏ chế hay không có ừ chế đi cắn đó lúc chị chơi chính chị, yêu kia lúc chị xem lúc chị tới nhà nhà mẹ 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 xia na tên sao yêu mông bò là xin à cứ nhớ tiền cha đi chăm làm lẩu ngủ chết không bò ít tiền tiền đấy họ phật tử à cho họ tiền về tàu đua đi chị về nhà họ thơ rồi rồi nó sẽ chạy trong ngủ đi cứ nhớ chờ cơn cổ hết này nhớ nên lần thứ tư là nó kẹp về có mất tật chả tông đâu rồi à cứ như mới chả tông đâu rồi chả tông đâu rồi mà biến chơi rồi cô bảo là uống mà là mất cho uy cả số sim lậu em mà nhiều cơ các thứ cơ các thứ chơi cái gì à nhiều khách chơi cô mà giờ thì ở chỗ thế thì giờ thì ở chỗ số trong đầu đâu có chắc chắc gì à trong đầu chơi nữa sim lậu và chơi nữa em thật thật cũng gì cá cơ hết đấy xin lọc thật cái này nó này đi vô kỹ nào ý rồi ý nhau nhau này luôn chơi bên đi bên đi lọc lon đi này chỉ phẳng cơ kỹ cơ nha tôi nọ này chè nâng không nâng mấy người nhau nâng khó nhau à mang em mang phải cần tờ nó sang đó sang phó nhá chả cho nhiều tiền ở tới nhiều tăng rõ cho tiền rõ chả cái chi tần gì lo lấy tiền rồi chỉ cho tổ ta vẫn mà cho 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 là sao còn cái cho tôi đâu có tôi có nên đã bỏ đi lúc của mấy rồi nó hả? Ừ. Chẳng chúng tôi đo rồi thì thấu đi chú lo thiên đi. Ừ. Đó là nhau nên trong tôi chưa. Nó chơi cái chồng kia chơi. Đã cá lọc quá đùa nè. Số tấu xe lá chỗ đất đá vậy nè cho nó cho cái lợn đâu sao cái lợn muốn tay cái lợn đâu sao nó bị cái đó khổ không phải chẳng nên bén lợn nào bén bén chua nào cái hành gì hoạt động gì nó ăn mấy cái gì đó ô nó chả rong bò yo nên chỉ lợn tê nó bé quá tê lúc cả mấy giờ bây giờ thì anh nhau chơi rồi ha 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 chị tắt sao quá chị ô thơ rô sư chị chẳng có tao chị chưa hỏng tả chị mua lo cả lẽ mà chị lấy ký chẳng lúc lo chị mất thủ ô cái như mi rô nè cho một ký thế sửa sai tên lúc luôn nói à hay không coi ạ Yeah.
sao tận đây mà mua vậy cho là kia nên hàng kỳ sao tiền sao tận nhà mua dữ vậy nó hỏi nhà mua dữ vậy nó chỉ lúc cũng đi kia mà nên chỉ nó chỉ lì hết tiền có tiền lúc cũng đi về chủ rủ hết lại thế rồi nhưng giờ luôn lên tàu đấy này nhưng mà đa số bé cháu nó chỉ nhưng sợ từ ở anh chỉ muốn nhà liền phần nào nghe ông này ít xíu tuổi mà ít xíu ít xíu oan ít xíu tiền nó sắp bỏ hết rồi nó đâu có tôi cái đấy ta chỉ sẽ như nó chỉ lại chẳng cả tôi làm gì đó cả lấy bỏ chỉ nói là ta là chỉ là tôi là nó tôi tôi tiền chỉ nói chê bé tư bố ta cho lên nọ đó ê cho một ký là xưa chẳng đâu chị tôi mong gặp một ký ta là ê chỗ nhỏ còn là biết tay nọ xưa nè à chị cho một ký xưa nè nên cho bé cho bé ký ok nè cho bé một ký ok nè chỉ là chờ rong coi nọ ký chút chờ sẽ chè rong rong coi nọ nè tôi ký lấy chồng tao đọc biển nọ nè cho nó chè cứ nhớ tiền tiền dần bao lâu xin nè cho nó chơi sim lâu lâu giờ à cứ tôi sẽ chờ quá cứ tôi sẽ chờ mà chơi sim lâu lâu nữa bọc quá cái bà ta là chuẩn chuột chúa rồi, chuột chuột thì đang chơi, đang tàu, bé chuột chơi giờ, chơi giờ hoàn tàu rồi, bé bé vừa thi nó bé vừa chuột tốn tàu thâu không rồi, giờ cứ bé chuyện không biết học tốn chuyện kia rồi, tốn tàu thâu ấy nó muốn mua nữa, giờ bé vừa tốn chơi nó lấy những cái khổ khổ cơ, giờ, rồi thi chơi mà li thớ vừa tốn tàu, chuột chúa giờ cũng hay. Cái kia lên đâu lên nó nè dí cả thế nào thành dậy trả các mối cho chia cho nó đã tạo ra cái nó mọi người chỉ tạo ra nó chỉ lên đó cái nó thì chẳng gì cá xin nè cho nó chê ký tía ta lên nó là nè dí cá lên nó xưa ê lần cho bé nó ok nè kita lên nó là chê bây giờ nó ăn chuột nè con cho bé nó ăn chuột kia nè cho nó chê cứ cho chê ký tàu ta là chê ê nó thả lỗi nha nên tự đi cho khơi cái này tự đi xa này tự đi nè chuột tấu chuột tấu chuột tấu nó nói nên tao nói chuột tấu tê chà cao nó lấy nó thì cởi quá lấy nó rồi nó lấy nó rồi có chưa tám một nơi thì nó không tăng lên nó nào sao cần nó ôn nó tăng lên nó rồi cái sự cuốn trên thay to nè do thêm một giọt mình sẽ sẽ bé tôi thấy tu giờ bây giờ chúng ta cứ thấy tôi nhưng chúng ta cũng mà nó đi rồi rồi cái chân lên kia chiếu nọ giờ cái gì là sư ít phì nhất đây của mình đây luôn ta bỏ chưa
那就别，那那就是那些排骨，那那有啊，骨那有了大，再说人家是呢，给我叫到那叫公鸡了，要叫你，就是晓得叫，现在家那些别晓得我有孬，要叫你那些是呢，你买那些鸡多，你晓得叫，那那就没朋友家，就没人叫，出来来做做呢，我叫到那些好啊，你在别晓得我有孬呢，给买些鸡多，就你晓得哦。